Un cordial saludo a los miembros del jurado. El día de hoy les voy a presentar mi proyecto de ciencias titulado El plástico biodegradable, realizado por mi compañero Diego Gabriel Choquemaqui González y por mi presencia Diego Renzo Valdivia. Primeramente, nuestro objetivo con este plástico es que podamos ayudar al medio ambiente, ya que sabemos que en la actualidad el medio ambiente está contaminado principalmente por el plástico, que demora años en degradarse y contamina el medio ambiente. Y como lo dije, mi objetivo en este caso es ayudar al medio ambiente. En este caso podría ser reemplazar el plástico que utilizamos habitualmente por un plástico más ecológico y biodegradable. Tenemos en este caso nuestra hipótesis, que investigamos y supimos que el plástico que en la actualidad utilizamos está compuesto por materia orgánica semisintética o sintética, que es en este caso el gas natural y el carbono y otros implementos. Es lo que contamina el medio ambiente. Y otra fuente en la cual podemos conseguir nuestro plástico y menos contaminantes, por ejemplo, las fuentes de azúcar como el almidón y la celulosa. Investigando encontramos que la maicena es una de las fuentes de almidón más principales, y combinando con otros materiales como por ejemplo la glicerina, el agua y el vinagre, podemos obtener una mezcla parecida al plástico. Solamente faltaba probarla. Bueno, en este caso los ingredientes para realizar nuestro proyecto o nuestro bioplástico biodegradable, en este caso es la maicena, que es la fuente principal de almidón, vamos a utilizar 20 gramos. La glicerina, 5 mililitros de glicerina. ¿Para qué? Para que le dé las propiedades elásticas y plastificantes a nuestro plástico. El vinagre, también 5 mililitros, para que pueda ayudar a cerrar los polímeros que se encuentran en la maicena. Y el agua para complementar. En este caso con la glicerina vamos a utilizar 100 mililitros. Los pasos para realizar este plástico son muy sencillos. En este caso vertimos todos los ingredientes, la maicena, la glicerina, el agua y el vinagre en una olla a fuego lento, mientras que vamos mezclando hasta tener una mezcla homogénea. Una vez obtenida la mezcla homogénea, lo retiramos de la cocina y lo dejamos enfriar. Pasado que se ha enfriado, en un papel mantequilla o aluminio cortado en cuadrados, vertimos la mezcla uniformemente y dejamos una capa perfectamente uniforme. Lo dejamos secar por 1 o 2 días para obtener nuestro plástico. En este caso, nosotros dejamos secarlo por 2 días y obtuvimos nuestro plástico. Como por ejemplo, podemos ver en este de acá, es un parecido al plástico que comúnmente utilizamos. Viendo nosotros, en este caso, si podíamos variar algunos ingredientes, como por ejemplo más maicena, menos glicerina, que son los principales que realizan el plástico, podemos obtener como por ejemplo el de aquí, que le pusimos más maicena, menos glicerina, y nos salió más grueso, en el cual podría ayudarnos a formar, por ejemplo, unas botellas. Teniendo unos moldes podríamos obtener unas botellas. Y así variando diferentes medidas, ya sea como la maicena y la glicerina, que son los principales que dan el plástico, podemos darle diferentes usos a nuestro plástico. Después, el tema de conclusiones, en este caso conclusiones, sabemos que este plástico se demora a degradarse 45 días a más o menos, dependiendo del clima en el que se encuentre. De repente es lluvioso, con frío, etcétera, se puede degradar en menos. Si es caluroso también, dependiendo del clima en el que se encuentre. Y las conclusiones es que este plástico no contamina, como les dije, está realizado por materiales que encontramos en nuestra casa y no son contaminantes y tampoco son tóxicos. Espero les haya agradado mi proyecto y lo pongamos en práctica. Gracias.